Prezidente Repúblika desloka ba Suisa, hodi partisipa enkontru anuál Fórum Ekonómiku Mundiál tinan 2026, Xefe Estadu sei aprezenta asuntu plástiku neutrál globál no empregu rejenerativu ambientál. Segunda ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun desloka ba Suisa hodi partisipa enkontru anuál Fórum Ekonómiku Mundiál tinan 2026, ne'ebé sei realiza iha sidade Davos, Suisa, husi loron 20 to'o loron 23 fulan ne'e. Fórum Ekonómiku Mundiál tinan ida-ne'e ho tema Espíritu Diálogu nian, ne'ebé konvoka líder globál sira, empreendedór no sosiedade sivíl hodi partilla dezafiu jeopolítiku, ekonómiku no ambientál sira ne'ebé urjente. Xefe Estadu nia partisipasaun iha fórum ne'e reafirma Timor-Leste nia kompromisu ba envolvimentu multilaterál ne'ebé konstrutivu no ninia papél proativu hodi fornese solusaun kolaborativu sira. Durante vizita, Prezidente hato'o nia kompromisu sira sei foka ba tema krítiku sira relasiona ho dame, kresimentu inkluzivu no rejenerasaun ambientál. Iha loron 21, Ramos Horta sei partisipa iha diálogu estratéjiku nivel aas nian, inklui enkontru informál ida husi líder ekonómiku mundiál sira, kona-ba restaura espíritu diálogu iha mundu ne'ebé fahe malu, no diálogu parte interesadu sira ho títulu Tau Empreendedór Sira iha Fatin Ne'ebé Merkadu La Iha. Iha loron hanesan, Prezidente Repúblika mós sei tuir sesaun ida ne'ebé organiza husi Global Citizen no Forbes. Iha loron 22, Ramos Horta sei hato'o diskursu prinsipál iha eventu paralelu importante rua, dahuluk sei ko'alia kona-ba plástiku neutrál globál, transforma poluisaun ba servisu no infraestrutura, sei ezamina hodi transforma krize poluisaun plástiku ba oportunidade ida ba empregu verde no infraestrutura sustentável. Daruak sei ko'alia kona-ba empregu rejenerativu millaun 100, rekonstrui ekonomia lokál sira dezde baze liuhusi sistema ai-han, turizmu no asisténsia, sei destaka modelu rejenerativu sira hanesan dalan sira ba restaurasaun ekolojia no ekonomia komunitária sira ne'ebé reziliente. Prezidente Repúblika nia partisipasaun iha Fórum Ekonómiku Mundiál reafirma Timor-Leste nia papél ativu iha diálogu internasionál no ninia dedikasaun ba parseria hodi buka solusaun ba asuntu globál sira. Agostinho da Costa, GMN.